Hola chicas y chicos de YouTube. Yo les voy a presentar el avión de Polly Pocket y espero que les guste. Este es el avión de Polly Pocket. ¿Qué es? ¿Dónde están los asientos? Y el volante, donde tiene el signo de Polly. Están las dos sillitas. Ya vieron, ¿no? Aquí está una mesita rosa con verde, parece amarillo, y le das la vuelta. Y a ver, de que está un PC o un Xbox o un Wii y sus dos controles. Aquí arriba no sé si puedan ver, dice Polly, y aquí está Polly con un arcoíris, nubes, un avión y una disco. Y aquí está el botón. Y el del otro lado no hay nada. Listo. Este es el carrito. El carrito tiene una mochila con agua y otras cositas, una cámara. Esta es un helado, algo así, para que lo pongas aquí. Pero se cae. ¿Me vieron? Una cámara de video y dos manís. Esta se le pone para agarrar al carrito. Aquí están dos charolitas. Esta es de panqués. Y esta es de frutas. Tiene unas uvas, unas fresas, unas naranjas y unos kiwis. Este es el carrito con sus llantas. Y bien, tiene el signo de Polly. Y aquí es para poner cosas, helados, todo. Estos son los asientos. Se pueden reclinar los dos. Como verán, ya no se puede hacer nada más. Solamente para acá y para acá. Es lo único. También los dos están ahí. Esta es mi muñeca. Se llama Polly Pocket. Tiene unos audífonos y unos lentes. Sus zapatitos. Esta yo la llamé Polly Pocket. Este es el elevador. Tiene para poner sus pies y para agarrar la muñeca. Vamos a voltearlo. Vamos a voltearlo. Y aquí es donde se puede subir. ¿Ya vieron? Y bajar. Cuesta más subir que bajar. Aquí está el baño.
Tiene un signo de una puerta, una mujer, y la puerta medio abierta. Tiene un círculo, tiene la P de Polly Pocket. Aquí están shampoos, lentes, floreros, otros floreros, pulseritas y un espejo. Está lavado con agua. Y aquí están los cepillos. Aquí está el baño. Tiene una florecita y aquí se va. Listo. Vamos a pasar al segundo piso. En el segundo piso está un espejo. Una maleta rosa. Dos shampoos. Otros dos shampoos. Un candelabro que cuelga. Aquí están otros dos shampoos. Aquí está donde lo oprimes y sale agua. Le pones agua de estrellito y sal. Y verán, aquí pueden poner aquí está la toalla y dos barritas amarillas. Acá está una grabadora, dos medallas, dos trofeos y un casco. Aquí atrás es donde sale Polly Pocket. Le pones de aquí. Y miren, sale Polly Pocket con su gorrita. Esta no sé, esta se llama esta se llama también Polly Pocket. ¿Ya verán? Este es su patín. Tiene ruedas y todo. Este es el paracaídas de Polly. Ahí vamos a cerrarlo. Así, y aquí adentro no hay nada. Solamente caben otras cosas. Aquí está el paracaídas de Polly. Pones aquí a la muñeca. Solamente que se cae, ¿ya viste? Ya lo logré. Y solamente puede ser así y así. Y voltear. Ahora vamos a armarlo. Y ponemos los patines. Espérense. Listo. Bueno, espero que les haya gustado y nos vemos. Adiós. Cómprenlo.